Hello everyone, hai lam sabonor jotona ani YouTube channel lo ge tini bukai saka thangai tongo ge norma seng thangmani phunungnai seng boro thang tam tini thang so nai tongi norok ani vlog no choya kar hangge seng hai yang no khana kita seng gari makalai jau nai ge basna seng sak tab seng bas kari kakha iko tini bas kari kamane market bokrom himsak phano gokrang pi ono nogui tongmalia masak khai ko naidi I was a lonely silhouette, needed somebody to show the way. Yeah, I was a heartbeat with no sound till you came around. Yeah, you showed me colors, light in the darkness. You were the only thing I needed. Then we got older, but we stayed the same. Swear that we never lost the flame. No song. Hingke seng sok phai lekha drop gate hingke tabok seng yago mani rok telejak sikang puila seng ani mamani busla ani kwkwi muchangni barao thangnai hingke oro thangmani yak ulo se seng ready rok ongoi makhang rok sui agoi ri rok kanai ako jotono thik thangnai hingke seng tabok thangnai tongo obokhe hockey ground hisago hockey khela rok thangnayo joton thangnayo football rok thangnayo cricket rok thangnayo joton thango ke kotao thang dong himoi naidi sai jok di utai ko oro bhai bai thango hai ani manai lep first time phaibla nai ke bono sawi tongta thangte ko sogina naikha ke sengtei srapjani bisingi hingke no seng sogoi sinai masangni barao kitabo hingke naidi norok ang kisisa gan banok mani nogo tongtetei khnai naidi buya su thas ke video sagai phaito mase ko iku kari kaisa phai pura disturb khari kha hingke daw ke seng hai na hai tom kalai jau kha seng ka ke norok thangke nuk nai norok nai tangli tara Ini screenshot nar dim lo. Ani menanyo ora kisah photo busang lain henti mase hai ke side jong malen busuk best di las mesin ja lachi se dei jere ter ke mi patang jau da ui koro phai huni phunuk tima pabo ke tam se kokshu halai sinai gani logi tek roksa drop gate ni no ani menai junes bono logi tei phaika ke bo baksa tini oro khalai kaseng Biang apa master baru tidak. Master pak habis ama ya daerah baik kalau ni besar kalau kita
Iko sar keplai sini para borok kelai kahani sungguh hengke bono saitong manita seng sini para angko ram nogor bai daire ni kesaro kelai kahini nai kita buk kisah botamani kenai nai sti. Warna music begitu tang pada uneng le ani kore. Oh demo se. Keyboard ni demo se. Apa nang leon tu kira rugi angkat pasang pasang mana dulu kalah kane. Cinematic shoot di pabo marang lai khai si drama kasak terese okay shock phai bai ma jatan na handre kita buk kita norong tangsa kisisa chini kroksa takuk recap mani abono norong kisisa khenari nai bahai ang norok bo khenai nai di belakhan khena thokha Hingke bini recap moni yak ulo hingke no ani recap moni bagai borok practice khlai tonglayo borok no ang sawi tongota iko obohaike tamdi hinene borok bemde khnajak no haipano amsuk kebang ang khana masuk khnaya khona hairi bagai borok poksago hingke ang bongno phorongoi tongota terek ke mohaike tamdi hinai hingke oboke tabo sung o jagani program recording rok paikha paibai mani yakulo ongkhoroi kisa video khlaiman tani manai hingke oboni yakulo hingke no sung no thangsinai hingke ko khnai nei di tani ending ni kok. Hey guys, sung order khaimani recording ni bagai hingke recording khaideka tabo sung nogot thangsinai tada nai thomri au hingke tini ni ani vlog number 10 order no pai sinai tabok iko sung ongkornani thangai tonglayo ge pai flaya hambai ani vlog no naima